Kedamtang Phre niphai 1 arni Amreng Border Committee pen patirpi ponsi Jirikindeng Hemphu Mukrang Auditorium along koson pensi border mate adui ahoi kethirthip pen kacheraikom thekji aputhak arsikjit pen chingki chingvai amei padopon. Non malom Karbi Anglong lapen Meghalaya angbong longle adui ahoi aputhak lamti penang an kacharvosai asonsi do. Sonsi Meghalaya chomang mate Khasi akhei atum Karbi Anglong alongle arlo arlo pen Meghalaya Khasi atum Karbi Anglong alongle nangkethilok alam penang an klanglo. Lapen kedamtang arni Karbi Anglong alongle arlo nangkedodun Khasi akhei atum Meghalaya CM Conrad K Sangma aphan pinpur alo kepajirdam ahut pusitame pinpur alo along kejongdun ke nelitum aphan Meghalaya nangpon serak non, nelitum Karbi Anglong mate Assam along ke dodundelo. Nelitum aphan kaike pusitame nangkechok nangketheng loklok lapen ajat ason ta nangkelang ave pusi pinpur alo along jongdun. Ilitum history le chiphur pusitame border demarcation lake halaso ahat pen dolo lapen ke non itum langdam pulotangte ke-ongdung Khasi atum ke non aphisi Karbi Anglong nangkevanglo, komane hidi nangkechonamdun, komane longle nangkenamdun pensi vangbomlo. Lasi alanglitum ladak kemesen nangketheklong pensi alanglitum kevanglo. Something benefit kedo aphansi vanglo. They are coming to settle in our West Karbi Anglong. They are not occupy our Karbi Anglong. Lasi lason non abang alangtum political influence pen, political ali aphan pen lason agenda kevan pen give and take tangho, kopine longle nangkepet tangho, lahai abang ke lake khei aso angbong kacharvoi alamlo. Lasi neli ladak pen ethe alam Meghalaya arat aphan pachini kangtung abang lalo, Meghalaya along ke-ongdung a-revenue konat penlo kele, haladak business konat pensi keplang-ilo pulotangte itum West Karbi Anglong mate itum Karbi Anglong pen contribution thepik. Labangso contribution ke kopi apotlo ma, nelitum alanglitum aphan korte muti ason kachekamsi pini arni an sitame dak beha bepar nangkeklem an sitame hanso pen chenglok, jharu pen chenglok, thengpi thengphrang kadokave sitame longle ladak arlong sangti sitame lapu pen kepon dopik. Ilitum freely si alangtum aphan accept lo dak. Lapen Meghalaya achomang atum arlo arlo pen bidi kanglim klemsi Karbi atum kacho-e kachosomvek ahormu nangkepaheno lapuson penang an do pusi birta longdun. Bangso amei along penang an hamphang asong KSA pen danglok penang an armu chetongdunsi bangso kachingvai ardi dojot pen pachunpon. Karbi Anglong arat aphan sa akechokche, akechokche alanglitum kekoi. Lapuson ilitum pini amei pen cherai ponlo. Lahai achomang atum ilitum Karbi Anglong arat aphan lapuson akechokche akoi nangkepithap apot an tame ilitum alanglitum pen klardak akangsai ilitum chingsai nangji. Lapen ilitum ahoi tame ako ha 1951 aningkan kasarve tang ateng pen halabangso ahoi pen kethirthip pen abangke nelitum Meghalaya sorkar aphan, Meghalaya aphan tame nelitum inchi isi ta pilongle pusi Karbi Anglong arleng ethe lapen Assam lapen India asorkar aphan tame nelitum choningrilo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.